Хӗвеллӗ кунсем ҫӗр ӗҫченне савӑнтараҫҫӗ. Халӗ шӑпах выльӑх апачӗ хатӗрлемелли тапхӑр. Республикӑра 83 000 ытла гектар ҫинче нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫулнӑ. Ҫакӑ ҫулмалли лаптӑкӑн 84%. Унран утӑ, сенаж, силос хатӗрлеҫҫӗ. Элӗксемпе Ҫӗрпӳсем нумай ҫул ӳсекен курӑка пӗрремӗш хутне ҫулса пӗтернӗ. Тӑвай, Шӑмӑршӑ, Хӗрлӗ Чутай, Комсомольски, Патӑрьел районӗсенче ку ӗҫе паян-ыран вӗҫлемелле. Вӑрмарсен вара ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлемелле. Кирлин ҫуррине те пурнӑҫламан. 9 районта пӗр ҫул ӳсекен курӑк ани ҫинче машин-трактор сасси илтӗнет. Хальлӗхе 5000 ытла гектар лаптӑка парӑнтарнӑ. Елчӗк районӗ малта пырать. Вӗсем 4000 яхӑн гектар ҫинче ҫулнӑ. Кирлӗ витаминсем нумай пулнине шута илсе пӗрремӗш хут ҫулнӑ курӑкран ытларах утӑ хатӗрлеҫҫӗ. Хальлӗхе 88 000 тонна ытла утӑ пӳлмере е сутлӑха кайнӑ. Чӑваш Енре ку ӗҫ вӗҫленсе пырать. Плана 93% ытла тултарнӑ. Ҫак ыйтупа кӑҫал пӗлтӗрхинчен лайӑхрах тимлеҫҫӗ. Иртнӗ ҫул ку вӑхӑтра кирлин 62% ҫеҫ хатӗрленӗ пулнӑ. 10 районта утӑ туса ҫитернӗ. Вӑрмарсен кунта та япӑх кӑтарту. Плана 30% ҫеҫ тултарнӑ.